Эпир, чӑвашсем, Улӑп йӑхӗнчен тымар илнӗ халӑх. Анчах, шел те, хальхи ӑру ҫак паттӑр кам пулнине те, вӑл мӗнле ӗҫсем тунине те пӗлмест. Чӑваш наци музейӗнче ҫак кунсенче уҫӑлнӑ Улӑп ҫӗрӗ курав халап паттӑрӗсемпе паллаштарать. Чӑваш халӑх ачисем мӗн пӗчӗкрен Улӑп халапӗсене итлесе ӳснӗ. Унран тӗслӗх илсе паттӑр ӗҫсем тума тӑрӑшнӑ. Шӑпах ҫак халапсем вулакансене халӑхӑн историллӗ кун-ҫулӗпе, пурнӑҫ улшӑнӑвӗсемпе паллаштараҫҫӗ, паянхи пулӑмсене ӑнлантарса параҫҫӗ. Чӑваш наци музейӗнче уҫӑлнӑ куравра та тӗрлӗ кӳлепесемпе ӳкерчӗксем урлӑ ҫакна тепӗр хут курса ӗненме пулать. Курав тем пысӑкӑш мар пулсан та кунта 40-е яхӑн кӳлепе. Кашни кӳлепе умне чарӑнса тӑрса тем тӗрлӗ шухӑш шухӑшлама пулать, тем тӗрлӗ юмах ӑнланма пулать. Мӗншӗн тесен кунта тӗнче тытӑмӗ, чӑваш тӗнчин тытӑмӗ, мӗнле ҫынсем, мӗнле паттӑрсем, мӗнле ырӑсем, мӗнле усалсем пурӑннӑ ҫак ҫӗр ҫинче. Кунта вӗсем веҫех кӑтартса параҫҫӗ. Куравра Чӑваш Енӗн пултаруллӑ ӳнерҫисен Екатерина Борзовӑпа Анастасия Зиминӑн графика тата керамика ӗҫӗсене вырнаҫтарнӑ. Ҫамрӑк ӳнер ӑстисене чӑваш халӑхӗн юмахӗсемпе халапӗсем, мифӗсемпе легендӑсем тыткӑнлаҫҫӗ. Чӑваш паттӑрӗ – Улӑп. Вӗсен чи юратнӑ темисенчен пӗри. Ҫавӑнпах вӗсем черетлӗ курава ӑна халаллама шутланӑ та. Вӗсене хавхалантарса ӑсталӑхне туптама пулӑшаканӗ – Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ ӳнерҫи Николай Балтаев. Ӳнерҫӗсем пӗр темӑпа ӗҫленӗ пулсан та вӗсен кашнийӗн хӑйӗн уйрӑм курӑмӗ, юратнӑ ӗҫӗсем те пур. Турӑсем вӑрман амӑшӗ, е вӑл шыв амӑшӗ, е вӑл хӗвел ашшӗ, хӗвел амӑшӗ пултӑр, е вӑл хӗвел, турӑ хӗвел. Вӗсем пӗтӗмпе ҫыхӑннӑ е ырӑпа, е усалпа. Манӑн юратнӑ ӗҫ Упанька. Упанька вӑл маншӑн питӗ ырӑ сӑнар. Вӑл ҫемҫе чунлӑ, анчах та вӑйлӑ ҫилӗллӗ. Куравра ытларах тӑмран тата йывӑҫран ӑсталанӑ кӳлепесем. Вӗсене тӗрлӗ техникӑпа тунӑ, тӗрлӗ материалпа, сӑрӑсемпе илемлетнӗ. Ҫав хушӑрах кӳлепесене чӑваш тӗррин пуян та илемлӗ эрешӗсене те кӗртнӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Наталья Мальчикова, Борис Андреев.